Dany 974, Vincent, Lova, sur Kréol FM. Nous sommes les boss des boss et on n'attend plus que toi. Ah la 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 la, la i dans, non ? Coupé, décalé. Talèr, ma la parl tro to. Poukoi ou la parl tro to ? Bin, la pli i tonm mintnan. Ay, ay, ay. Ou la shanté osi, tiens. Eh, mé i fé bizar antann la pli konmsa sou kaz an tol konmsa, Ah bon ? an dirèk. Ah ben, c'est bon, c'est là que c'est bon. Alors, mi va fé in ti coucou à notre ami Kev du côté de Saint-Benoît qui écoute anou, Bien branché. Bien branché, il vient de mettre la radio là, mi di, bah, écoute, écoute ta war, comme il dit. Kréol FM en direct depuis Saint-Benoît. Saint-Benoît. Et bien évidemment, le numéro texto la changé. Bah oui, comme nou lé en direct Tours. En direct live Tours. Ah, oui. Donc 06 92 17 08 62. Voilà. 17 08 62. É si zot i antann in ti larayé fon bizar, bin, sé la pli si la tol. Eh, néna in ti son, la pli si tol. Ah, sa lé bon pou pasé sa. In ti la pli si tol, nanana. Ah, mé i ramèn plis la pli ankor. Koman ou shant ou ? Bon, mé pa méshan, la pli, la pli, sérieusement. La pli la kouri. Poukoi i kour ? Ah là là. Eh, koman ou pé savoir ke la pli i kour ? Ben, je sais pas. Bonne question. Eh, mi néna in devinèt pou ou. Allez, vas-y, pose ta devinette. Il pleut, c'est qui il ? Non, lé vré, il pleut, oui, c'est qui il ? C'est la pluie. Ben non. Ben, il. Il. Ah là là. Voilà la devinette de ce dimanche. C'est comme si ou té di, il y a de la pluie. Ben oui. C'est ça qui dit il. Pourquoi il ? Parce que... Je sais pas, ma zamé konpri se konsèp. Ben, on verra, hein, peut-être une autre fois, on sait jamais, hein. Alors, talèr la, ou la, justement, ou la manzé le ti rougay sosis. Yes. Ah, koman ou la trouvé ? Franchement, lété trè bon. Bon, lé fé par moin. Ah. Ay, ay, ay. Mon Dieu. Arèt. Nous sommes dans mal au ventre un peu après, là. Tiens, ben, lé bon, alor. Ben, lé bon, ben, lé bon, lé bon, lé bon. Plaisante. Lé bon. Ah non, nou la bien manzé, ti grin, le ti lanti lété kui a poin, parfé. Donk, nou osi, nou pé rann anou shé zot, si zot i invit anou, bien sir. Ah, donk, nou vien avèk nout ti matos, nout ti lékip. Nou vien rann azot vizit. É zot i parl anou de zot spésialité, de zot pasion, y a pas de problème. Ah bon ? Oui. Kan sa va èt an mod kaz ? Ben, dans 2, 3 semaines, pas de problème. Poukoi ? Ben, le tan ke nou instal bien, nou mèt bien lé shoz an plas. Di plito ke pa fé koi, fé kari. Si mi gingn fé frit in zèf, sé déza bien. Ah ben, sé sa. Voilà. Donk, pou la Saint-Valentin, sa fé frit in zèf. Ben, ouais, pourquoi pas. É ou koné, sé lamour tou lé zour, donk sé dé zèf tou lé zour. Ah ben. É ou la bien fé de parl de la Saint-Valentin, parske samdi proshin, donk le samdi 13 févrié, nou atann azot tout o Roche Noire Discothèque pou vnir fété avèk nou, ben, justement, la Saint-Valentin o Roche Noire Discothèque. Ouais. É mèm si zot lé sélibatèr, ben, y a pas de problème. Ah bon, poukoi ? Voilà. Ben, zot va trouv lamour laba. Dakor. Oui, parske tout lé fiy sélibatèr nora in braslé. Ah oui, les bracelets, ce fameux bracelet fluo. Voilà. Tout à fait. On va y arriver ce soir. Ah là là. Bah oui, hein, c'est la première émission de ce dimanche soir. Donk, nou rapèl azot, ben, ke zot i pé tèks anou 06 92 17 08 62. 62, voilà. É osi, nou salu osi notre partenaire officiel de l'émission, donc Urban Connexion, ke se soir, i propoz azot de gagner des t-shirts. Donk, zot i pé regardé sur la page Boubouk. É y a pas de problème. En tout cas, si jamais zot lé intéressé par les t-shirts, si zot i gagn pa se soir, hein, bon, on sait jamais, hein. Ce sera pour les prochaines émissions. Voilà, zot i pé osi appeler, ben, la personne, donc, qui s'appelle Monsieur Claude, Monsieur Claude Mussard. Donc, son numéro de téléphone, c'est le 06 92 26, pardon, 06 92 64 08 19. Voilà. Donc, les t-shirts sont à partir de 15 euros, lé pa shèr é lé valab. 06 92 64 08 19. Ah bon, lé pa shèr ? Ah oui. Combien à peu près ? 15 euros, le t-shirt. Ah, 15 euros. Voilà. Oui. Et en tout cas, si ce soir, zot i vé repartir avec, justement, ben, ce t-shirt, ben, zot i pé anvoy anou le message é di anou kèl landroi nou lé. Ah. Ah oui, ousa nou lé antrin fé le dirèk, nou, la ? Oui, ousa nou lé antrin de faire le direct. Yes. Zot i anvoy la vil. Oui, nom, prénom, vil, é voilà. Voilà. Pa de problèm. Èk zot niméro téléfone, présiz. Alor, mi va fé in ti koukou à la Miss Saint-Paul 2015, Agnès, qui nous écoute actuellement. La di, j'entends Vincent. Ah, ali, ou antann ali, yink. Ouais, ok, dakor, mèrsi. Ah, eskiz amoin, bin ouais, bin akoz. Ah, bin sé bon, mi koné, ou sé pi l'homme du mardi soir, mé maintenant, c'est l'homme du dimanche soir. Agnès, donk, in sapiyèr. É ke nou... Oh, arèt de dir sa. Mé si, sé in sapiyèr kan mèm, hein, franchement. Donk, le 13 février, nora ki kom artiste ? Ousa ? Au Roche Noire Discothèque. Merci, ouais, excuse-moi, Laura. Parle de, hein, oui, je passe du coq à l'âne, je sais. Du coq. Eh, comment on peut passer du coq à l'âne ? Ben, je sais pas. Il fait une transformation ? Té, ben la, fo sa poz késtion bann devin, la, voilà. Le vrai. Ah là là. Alors, du coup, devin ? Alors, le devin, les devins, les devineurs. Non, ben, parske ou néna devin, oui, ou néna devin. É ou néna voyan. Voilà. An fèt, ou néna DEVIN, ou néna DE espace VIN. À consommer avec modération. Voilà, exactement. Ah, eskiz anou, hein, ben, c'est le dimanche soir, nou lé chez les gens, nou lé chez Dany en particulier ce soir. Voilà, chez Dany. Bonsoir à ses parents. Voilà, hein, la fami lé antrin asiz dan le kanapé, i ékout anou. É d'arèt dormi. Demin, sé lékol, oubli pa, hein. É dormi. Ah là là. Donc, samedi prochain, nou retrouv ki sur la piste du Roche Noire ? Alors, nou nora kom invité Jo Lorette. Oh. Mrs. Mrs. Cliff Azor. Oh là là, un rendez-vous d'amour. Racine des Îles. Cédric L'Analyse. Yes. Et Sophie Litamis. Oté, ben, moun, sé ke du bo, ke du bo, ke du bo. Donk, nou atann azot tout samdi proshin pou vnir fé la fèt avèk nou, pou la fèt dé zamoureux, spésialman. Donk, notaman osi pou sak lé sélibatèr, na pa de problèm, hein. Ben oui, alors Agnès nous dit, té, ben, quand j'allumais, ben, c'était lui. C'était lui. Ben voilà. C'était moi que té parl. Voilà, exactement. Oh là là, i fé plézir. Lé vré ke nou néna in vilaine voix, mé pa grav. Mé ou koné koi ? Mi remèrsi tout demoun i ékout anou. Oui. Sirtou ke sèt-la alim le radio tout de suite la. Ah ouais. Ou la vi sa, i alim radio dirèk sur Kréol FM. Ouais. Lé bien, hein ? Bah oui. Voilà, ben tiens, ben, pou la pèn ke la alimé la radio dirèkteman, ke la antann la-o, èske la, li na droi, èl na droi a in kado ? Oui. Ouais. Alé, nou va fé in t-shirt de Urban Connection. Pas de problème. Taille XXL, ça te va ? Voilà. Eh, ou lé méshan. Non, an plis, sé di amoin, ou lé méshan. Alors, donc, ben voilà, elle repart avec son t-shirt. Ben, ça se passe comme ça, hein, avec nous, hein, Tropical Night Tour. Voilà, hein, donc, bien branché, bien connecté, les habitués. Et ben voilà. Donc, nou néna ses coordonnées, nou va konsèrvé. Elle pourra récupérer à la radio directement. Voilà, elle pourra récupérer à la radio, sinon, ben, si mi vé donn an privé, na pa le droi ? Ben, c'est comme tu veux, Dany, hein. Ben, je sais pas, moi, je demande. Remets en main propre, c'est bien. Eh, èske out min lé toujour prop ? Ouais. La, sa, la, moin antrin boir in ti ju bien rozé, mang létshi, préparé, fait maison. Voilà, exactement. C'est moi qui a fait. Ah, ben, c'est bien. C'est moi qui a fait. Alors, c'est bien les directs, hein, chez les gens, hein. Bah, ouais, bah oui, attends, ou vien, ou boir, ou bien ou manz, mé, voilà, ou mèt in t-shirt, koi. Sa va. Voilà. Kan ou sort, té la, pèy pa rien. Bah. Ah là là. Voilà, si zot osi i vé ke nou vien gout zot kari, zot kaz, si zot i vé dé bon kari. Bah, ézit pa, hein, kontakt anou au 06 92 17 08 62 é nou fera in plézir de venir shé zot pou aprésié sur les ondes de Kréol FM. Voilà. Alé, ben, nou sava in ti pé mizik ? Bah, lé bon, nou va ékout in ti souvnir de GOK. Fé bouzé, fé bouzé, lé bon ? Lé bon, fé bouzé. Épi nou revien zis apré. Ok, nickel. Dany 974, Vincent, Lova, sur Kréol FM. Oh, oh. Kong of Camélia, touzour la mèm ti mark. Fé bouzé la foul, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé Kafrine, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé la foul, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé Kafrine, sé sa ke nou yèm. Au 974, nou fout le bordel. Nou fé du bon ragamuffin pou fé bouzé bann mamzèl. Je sais que tu aimes ça, je sais que t'adores ça. Alors n'hésite pas, gal. Monte sur la piste, gal. T'es la plus belle des miss, gal. Kong of Camélia phénoménal. 2008, good vibration, gal. Fé bouzé la foul, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé Kafrine, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé la foul, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé Kafrine, sé sa ke nou yèm. Sé sa ke nou yèm. la vibe. 2008, sé ragamuffin style. Aprésié la vibe, yeah. Anou la, anou la. Bouge ton boule non-stop, yeah. Fé bouzé la foul, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé Kafrine, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé la foul, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé Kafrine, sé sa ke nou yèm. Sé le GOK ki vien mèt lanbians malad. Sé in ragamuffin, nou vien fé bouz tout lé gal. To bèl demwazèl, oui, fé moi to jeu de rein. Fok ou fé pèt mon tèt é sa ziska demin. To basin la, mi vé oir tourné. Roulé, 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 Kafrine dofé. To mouvman la, oui, mi ador sa. Roulé, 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 non mé arèt pa. Fé bouzé la foul, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé Kafrine, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé la foul, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé Kafrine, sé sa ke nou yèm. Fé bouz la foul é lé bodyguard, fé dansé bad é lé sexy gal, bouzé o kalé, sir ke sa lé tout à fait normal. Une chose est sûre, sé ke nou yèm mèt lanbians maximum. Gang of Camélia, one level made in Réunion. Dan tou lé ka, sa rézone de gosh a droit, na poum poum, sirtou kan nou fout le bordèl à la manière créole. Sé sa le good vibe session, come from Réunion, come from Réunion. Fé bouzé la foul, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé Kafrine, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé la foul, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé Kafrine, sé sa ke nou yèm. É mon people kréol, aswar le son lé dos, lé bad, lé good, sé sak nou yèm gal. Touzour le mèm lanbians, Gang of Camélia, la fine di azot koman nou larg pa. Na le son, na lé wat, na lé gal. Na a boir, a manzé, sak nou yèm. Inkièt pa mon people, nou lé la pou fé bouzé, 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 bouzé koi. Fé bouzé la foul, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé Kafrine, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé la foul, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé Kafrine, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé la foul, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé Kafrine, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé la foul, sé sa ke nou yèm. Fé bouzé Kafrine, sé sa ke nou yèm. Kréol FM. Toujours plus. Écoute Awar. Écoute Awar. Dany 974, Vincent, Lova, sur Kréol FM. Nous sommes les boss des boss et on n'attend plus que toi. Alor, fé bouzé, fé bouzé, fé pa bouzé. Fé bouzé, fé bouzé. Ah ben, mi voi, ou la bien bouzé an tou ka, hein. Ah ben, i fo fé bouzé. Moin la vi la, oulala, lété trè, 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 oula. Vo mié mi di pa, parske... Ouais, vo mié pa di, vo mié pa mi dévoil o zoditèr, hein. Sé pou sa li transpir. Voilà, ouais, sé pou sa, mé li lé déza anlo la. Sa, sé la pli, sa. Oui, bien sûr. É moin, mi fé di azot konmsa, an tou ka, ben, nou lé touzour la, nou lé touzour prézan. É sirtou ke, ben, konm pou la promièr émision, hein, ben, sé in émision in pé tès, on va dir. Donk sé pou sa nou na kèlk ti koupir, dé ti so d'imèr de radio. Mé inkièt pa, nou lé la, hein, nou lé prézan. Nou lé avèk zot ziska 22 zèr se soir. Voilà. Pa bonpé de tan, hein. Ouais, i rès pa bonpé de tan. Bah oui, exactement. Mais non, et moi, je kiffe d'être à la radio, tu sais. Ah ouais ? Bah oui, je vais parler français. Mon Dieu, non, ne parle pas français, s'il te plaît. Ah là là. Pourquoi ? Parce que tu parles mal. Té arèt. Bah, form amoin, form amoin. Bah, t'inquiète, on aura l'occasion de te former, on aura l'occasion de former aou bientôt, là. Ah bon ? Ouais, ben, mi pans ke kan nou va pas de kaz an kaz, i fo... Ah ouais, franchement. A in moman doné, hein. Konmsa, arivé, ou sa di, ben, moin, mi koz fransé, nou va donn aou dé kour avan. Ah, moin, mi vé dé kour de kizomba. Ouais. Ouais, tu peux mettre ça pour nous, s'il te plaît. Oui, parce que nou antann anou dèrièr é i fé bizar, hein. É la, sé bon, la ? Ouais, sé mié konmsa. Ok, sé bon. La, omoin, nou voi, nou lé an dirèk live. Bien évidemment, c'est moi qui gère toujours la technique. Bah, voilà. Bravo, Dany, bravo. Bah, merci. Bravo. Donc, voilà. Félicitations. Oublie pas le chèque qui arrive, hein. Le chèque ? Ah ouais, le chèque. Oui, inkièt pa, si monsieur Araï nous écoute. Ah non, mé anvoy an Répiblik Tchèk, moin, sé vré. Ah bon, mé lé dèrièr, ta chèk apré. Franchement, eh, vachement marrant, quoi. Donk voilà, sé le dimansh soir, sé in anbians konvivial. Donk mi pans ke si la zot i antann anou se soir sur les ondes, ézit pa a lans anou le ti mésaz. É si zot i vé ke nou vien shé zot, na pa de problèm, i fo zis in konèksion internet. Voilà, exactement. Voilà. Donc, si mamzèl la Miss Saint-Paul 2015, Agnès, i voudré fèr an dirèk son kaz, na pa de problèm, nou vien. Donk, fé kui manzé, nou ariv. Ah oui, la, pou dimansh proshin, lé bon, mami vien. Donk voilà, bah oui, hein. Mé na oublié le dimansh proshin, sé le 14. Bah oui, le dimansh proshin. La Saint-Valentin. C'est les fêtes des amoureux, même si c'est tous les jours l'amour. Bah oui, c'est ça. Exactement. On diré mi sa retrouv amoin tousèl pou fé lémision. Non, t'inquiète. T'es sûr, tu viens ? Oui, nou sra la, nou. Non, on va tout seul, kan mèm la di, nou abandone pa konmsa, hein. Non, bah, lé bon, mi va alé shé Agnès, lé pli méyèr. Voilà. Mi va alé shé la Miss Saint-Paul 2015. 16. 16, 16, 15. 2015. Ah là là, hein, tu te trompes, hein. Oui, mais je me trompe tout seul. Ah là là. Ok. Du coup, on a une nouvelle de la montgolfière, là ? Elle fait toujours le tour du monde. La montgolfière fait toujours le tour du monde. Eh, mais franchement, i fé le tour du monde avèk sa. Bah, essaye. Ouais. Non, mais lé vré, franchement. Tu fais le test et tu nous dis ça bientôt, Dani. Ok, c'est bon. En tout cas, donc, nou fé aussi un grand coucou à notre partenaire de ce soir et pour les autres émissions à venir. Donc, Urban Connexion, label hip-hop. Tu peux aller sur le book et rajouter ça. Urban Connexion, connexion avec un K. Ouais. Et donc, ce soir, ben, même pour les autres émissions, li propoz de gagner des t-shirts en direct avec nous, donc de sa marque, que lui-même il a créé. Et ben, il faut le faire, hein, pour créer sa marque et surtout obtenir un label. Et ben, c'est belle, hein ? Ah, la belle, c'est belle. Ah. Donc, si pou fèr comme la Miss Saint-Paul qui a remporté son t-shirt, zot osi, ézit pa. Zot i anvoy anou in ti texto. É zot i di anou, ben, ousa nou lé, hein. Sa, ben, nou lé ousa, o zis ? Bah oui, nou lé ousa ? Ah ah. Ah ah. Dans l'Est. Dans l'Est. Nou, dans l'Est, mais quel côté de l'Est ? Ah ah. Une grande ville, hein, connue. Mais bon. Franchement, une grande ville, s'il te plaît. En fait, mi, ma sœur, s'il te plaît. Ah, d'accord. Oui, en fait, ma sœur, i di, s'il te plaît. Ah oui, antann, oui, regarde. S'il te plaît. D'instan, i vien pou ou, la. S'il te plaît, la Miss, ah, la Miss Saint-Paul la di, bah, dimanche prochain, elle n'est pas là. Bah oui, mais quel dommage. Elle sera avec nous au Roche Noire Discothèque le samedi 13. Ah oui, samedi 13, elle sera avec nous. Bah oui, voilà. Bah, enfin, je l'espère. Ce sera le direct à partir de 19 heures. Oui, sur les ondes de Kréol FM. Voilà, avec notre ami Chris William. Et dès 22 heures, l'ouverture de la discothèque. Voilà. Et ce sera en présence de tous les animateurs et animatrices Kréol FM. Et avec aussi les artistes pour vous faire danser sur du love. Avec Cliff Hazard pour un rendez-vous d'amour. Ou Ex-Aimé. Ah, Ex-Aimé aussi, ouais, bah voilà, hein. D'ailleurs, nou va ékout se ti son-la, si néna, D'accord, ok. Ouais. Ensuite ? Et aussi, il y aura Sophie, Ligdamis. Sophie Ligdamis. Ouais. Mrs. Bah oui, Mrs. Et bien d'autres artistes. Racine des Îles. Ouais, Racine des Îles aussi. Et bien d'autres artistes qui sera présents pour nous faire lover ce soir-là. Oh là là, que du bonheur. Ah bon ? Ouais. C'est magnifique. Dani, oublie pas ma rose, bien sûr. T'as quoi ? Ma rose. Oui, bien sûr. Donc voilà l'émission Tropical Night Live Tour. Donc c'est en direct chez vous, en direct dans vos oreilles, le dimanche soir. Voilà, pour l'instant, c'est chez moi. Voilà. C'est chez toi. Voilà, exactement. Ou la bien profité de mon spa, tiens. Ah oui. Ouais, nou té dan le spa talèr, bah oui. Merci, Dani. Bah oui, si shé zot néna in pisine. Bah, nou ariv avèk nout mayo de bain, hein. Bah oui, y a pas de problème, hein. Le mikro lé san fil, i ariv dan laba, i ariv dan la pisine. On appelle ça un micro HF. Ah oui, bah, bon. Excusez-moi de mon ignorance. Bah oui, t'inquiète pas. Ah là là. Mi va fé in ti koukou à Lily du côté de Boubouk là-bas, une magnifique danseuse. Ah, c'est bien ça. Ah, bah, c'est bon. Nou balans in ti son, apré nou revien juste apré. Oui, nou va lès le tan pasé avèk Bioz Eric. Lé bon, anvoyé. Lé bon. Et puis nou revien juste apré. À tout de suite, les amis. La source de la musique soleil. Écoute Awar. Écoute Awar. Pou moin ou lé tro inportan, ou sé la sèl ki gingn fé oir amoin pli klèr. Ou di ke moin lé diféran dé zot ki rod fé desann anou atèr. La mi lé tousèl ansanm ou, poukwé ou adrès pa moin la parol ? Toultan nou yèm anou tré for, tré for. Sé pa parske nou la mal ke nou va mèt lo tor. Si nou, oh, mi yèm aou. Nou va lès lo tan koulé. Si lé bon pou moin, sera bon pou nou. Nou va lès lé shoz pasé. Pou rézoud problèm de tou lé zour, nou va lès lo tan koulé. Si lé bon pou moin, sera bon pou nou. Nou va lès lé shoz pasé. Pou rézoud problèm de tou lé zour. Dé bo moman na pa paké. Kan mi repans tout sak nou la fine travèrsé. Ou mank amoin tro, ma chérie. Ou fé la tèt, mé i ashèv amoin doudou. Yeah. Poukoi ou réazi konmsa ? Mi vé lantann a linfini san mo kafrine. Mi vé pa pèrd aou, ma flam. La flam ke moin la déklaré pou ou lé tèlman pli for ke tout, kar mi yèm aou. Nou va lès lo tan koulé. Si lé bon pou moin, sera bon pou nou. Nou va lès lé shoz pasé. Pou rézoud problèm de tou lé zour, nou va lès lo tan koulé. Si lé bon pou moin, sera bon pou nou. Nou va lès lé shoz pasé. Pou rézoud problèm de tou lé zour. Mi trouv pa sa normal. Fo zistoir i rann amoin malad. Pou rien nou fé anou di mal. Mi vé pa rès bloké, non, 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 non. Èksplik amoin kosa ou vé. Nou va aranzé, ou mèm ou koné. Sé pou nout lamour ke nou vé avansé, yeah. Nou va lès lo tan koulé. Si lé bon pou moin, sera bon pou nou. Nou va lès lé shoz pasé. Pou rézoud problèm de tou lé zour, nou va lès lo tan koulé. Si lé bon pou moin, sera bon pou nou. Nou va lès lé shoz pasé. Pou rézoud problèm de tou lé zour, nou va lès lo tan koulé. Si lé bon pou moin, sera bon pou nou. Nou va lès lé shoz pasé. Pou rézoud problèm de tou lé zour, nou va lès lo tan koulé. Si lé bon pou moin, sera bon pou nou. Nou va lès lé shoz pasé. Pou rézoud problèm de tou lé zour. Dany 974, Vincent, Lova, sur Kréol FM. Nous sommes les boss des boss et on n'attend plus que toi. Ah là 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 là, le petit son, laissez le temps passer, hein. C'est génial. Yes. La transport amoin, voilà, la di lès pasé. Non, sé pa lès pasé. Ah, ou lès pasé mèm, ou. Ah, nou osi, nou va lès pasé. Ah là là. Ouais, tu... Big up à Biozeric en passant. Bah oui, un petit big up à Biozeric. Il était avec nous, c'était quand ça, la semaine dernière ? Ouais, il y a 2 semaines de ça, hein, il était avec nous. Ah oui, il y a 2 semaines. Oui. Ouais, il était en interview avec nous, donc, le mardi soir. Ou té mèm pa la. Oui, j'étais pas là, mais bon. Mi té ékout. Non, mais... C'est bien. C'est bien que tu écoutes. Voilà. Donc ce soir, nous sommes avec vous donc jusqu'à 22 heures. Donc il nous reste quelques minutes à passer ensemble pour ce dimanche 6 février. Non, 7, excusez-moi. 7 février, oh là là. Oui, ouais. Dans l'émission, donc, Tropical Night Live Tour. Voilà, exactement. Tropical Night Tour. Oh yeah. Yes. Voilà, le ti voi lé, an plis, le ti voi lé anrozistré yèr. Mi va mèt sa an jingle, tiens. Ouais. Oh yeah. Ouais, oh yeah. Donc, n'oubliez pas, donc, ce nouveau concept de l'émission, tu pourras retrouver à nous, donc, chaque dimanche à partir de 20h30 jusqu'aux alentours de 22h, si tout va bien. Juste après le synthèse. Voilà, juste après le synthèse, ben, restez bien connectés. Et bien évidemment, ben, nou vien fé in tour shé zot. Donk, sé le dimansh soir, zot kaz. Donk, zot i propoz anou tout sak zot i vé, bin, anfin, pa tout. A manzé, biensir. Voilà, exactement. Dan le komestib, bien konm i fo. Exactement. Nou la resu, donk, pa mal d'invitasion, hein. Ah oui, oui, ah oui, la, se soir, voilà, exactement, oui. Inpékab, hein. Donc, normalement, si tout se passe bien, on va chez Lia très prochainement. Donc, on va goûter aux ses merveilles. Ouais, le poulet aux merveilles. Voilà, exactement. Sa doit être bon, ça. Un petit big up pour Lia Payet, la chanteuse de la petite île là-bas. Un petit coucou aussi à DJ Z, donc du côté de Saint-Joseph là-bas. Oui, bien branché. Et puis, ben, bien évidemment, Kev qui nous écoute depuis tout à l'heure, donc sur les ondes de Kréol FM. La di, in ti zour, li vien fé in tour, mi di, bah, pa de problèm. Pa de problèm, dan la shèz, la tab lé prèt, lé la. Ah ouais, sé pa de kaz, ou di demoun vien mèm, oh. Bah ouais, té, lé invit amoin, mi vien. Ah ouais, bien évidemment. Ah là là. Et bien sûr, tous ceux qui sont branchés sur Internet, hein, donc partout dans le monde, bien sûr, nos amis métropolitains là-bas, hein, ke nou pans a tout lé Rényoné, Rényonèz ke lé laba, lot koté la mèr. Bin, nou lé la pou zot, Kréol FM. Mé la radio kréol anlèr. Alors, néna in mésaz de Agnès, la di, tu seras, enfin, nous sera donc accueillis par ses parents et son copain. Ben, na pa de problèm, hein, nou vien, hein. Oui, plus on est de fous, plus on rit. Voilà, exactement. Voilà. Ça sera le dimanche soir à partir de 20h30. Voilà, donc jusqu'à 22h, hein. Jusqu'aux alentours de 22h, et voilà, nou vien pa énèrv azot tro, tro, hein. Ouais, exactement. 1 èr de tan, zot kaz lé bon. Ah oui. Ah oui, isi, sirtou si néna le spa, la pisine, ah oui, mon Dieu. Si néna de koi pou manzé, na pa de problèm, nou vien, nou invit anou nou mèm. Voilà. Nou manz sivé, nou manz rougay, nou manz de tout. Rougay ? Ah là là. Bien évidemment, on aura Kaf. Ah, très drôle. Kaf en mix live. Eh ben oui, il faudra faire ça, hein, Kaf en mix live sur le Montgolfière. Ce serait pas mal, ça. En tout cas, prudence sur les routes, les amis, hein, en ce dimanche soir bien pluvieux. Mi pans ke zot tout doi èt sou la kouèt, bien antrin ékout anou. La di, ah, zot pou kozé, mi ékout azot trankil. Actuellement, mi lé sou la kouèt, tu vois pas, mais je vois. On voit ça, là. C'est ça l'avantage d'être chez soi, hein, de faire la radio. Oui, ben voilà. Ouais. Donc, dimanche prochain, je fais l'émission sous ma couette. Lé bon ? C'est bon ? Pas de problème. Et tu nous écoutes ? Lé bon, pa de problèm. Nickel. Lova, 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 atann, fé selfie. Avec qui ou sera ? Quoi ? Avec qui ou sera ? Bah, mi sera en direct live sur Kréol FM, bien évidemment, à partir de 20h30. Oui. Et donc, ça, tu pourras texter à nous au 06 92 17 08 62. Voilà. Té, j'aime bien tous en chœur. En tout cas, nou remèrsi, nou pas in bon soiré avèk, nou di bonsoir à notre ami Thierry, monsieur Thierry Araye, hein, le patron, le boss. Boss des boss. Et au technicien ke la èd anou pou instalé. Voilà. Et ke nou va kontinié dans cette bonne lancée. Et que bientôt nou sera dans d'autres horizons, dans d'autres cases, chez zot. Exactement.